Nih, durus, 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 mriki bak trompong. Mati. Para semeton titiang sareng sinami satmaka sane sampun sida nyaksiang ring sajeroning pamargi sesolahan calon antang mriki. Durus malinggih. Duaning sakadi pamargi niki sampun wasta candak ring sapamargining calon antang. Titiang lungsur ring Ratu Ida Dane sareng sinami, satiosan ring sane nyandang ring sajeroning pamargi wewatangan matah, titiang nunas mangda ngrereh genah linggih sane becik. Duaning niki ring sajeroning pamargi calon arang sampun sane mawasta candekin calon arang. Ngaturang parama suksma taler sembah pangubakti pangastiti ring yoni Ida Betara sané sampun mateja malinggih iriki ring kahyangan. Kaping kalih, dané jero mangku taler para paduruhan sané dahat kusumayang titiang, dahat suciang titiang. Para surya gustin titiang sané sampun sida rauh ring genah puniki taler sané dahat suksmayang titiang. Taler Ratu Ida Dané sang nonton, taler krama panjak Ida Betara sané tresna sihin titiang. Ring sajeroning pamargi calonarang sané sampun kamargiang mangkin ri kanjekan Ida tedun katuran katepasan niki sampun mawasta calonarang jangkep. Kaping siki, Ida tedun satmaka napak pertiwi, napak siti, majalaran antuk traktak, antuk tinga. Tinga punika satmaka simbol, satmaka simbol, tapi rasane pamargi pamurtian Ida Betara tedun napak pertiwi. Kaping kalih wénten punyan bingin, punyan gedang, punyan biu. Nika sami simbol, bingin nika simbol penyatuan antara alam mercapada puniki taler sareng alam niskala nika bingin. Wénten punyan gedang. Punyan gedang diastun sing ngenah meles di tengahning ngenah puyung, kéwala sida mabuah ngetisin nika simbol saking punyan gedang, mangda iraga sida dadi diastun ja kondén ngidang tepek ring sajeroning napi wastané, pamargi ring isi, nanging sida ngetisin nyama braya nika sané ingin disampaikan oleh punyan gedang. Wénten taler napi wastané punyan gedebong nika satmaka sakondén I Gedebong sida mabuah sinah tusing mati, kéto masih cendekan kén ring Ratu Ida Dané sareng sinami, mangda ring sajeroning pamargi urip sida metuang sané madan guna. Niki wénten taleran sakadi panjak Ida Betara saking jagat Bresela, taler saking jagat Baung. Niki cihna lascarya. Niki sampun cihna lascarya, tusing ja kuuk dogén, tusing ja nigtig tangkah dogén, tusing ja ngomong dogén, nanging bani ngebahan raga, satmaka nyihnayang ring sajeroning pangubakti ring Ida Sesuunan, sangkaning yakin ring Ida Sesuunan. Niki sané mawasta pamrascita buana agung yata katekaning buana alit, nika tetujon calonarang jangkep. Buana agung Ida Resti tedun napak pertiwi, sida amrascita ring sajeroning swadésa, swakrama sareng sami, taler ring sang sané sampun lascarya ngebahan raga, Ida mrascita patuh yén cara HP, satmaka ngecas, satmaka, tapi wastané scan, dimatikan dahulu, tapi napiné né mati niki? Gunam rajas kalawaning tamas sané dicoba untuk dimatikan, niki patuh sakadi pamargi sang adiksa. Nak wakéh mangkin nak madiksa, kéwala yén saja ja seken mati raga yén tusing, nika kembali kepada si, napi wastané, kepada pilihan masing-masing. Nanging sakadi niki, satmaka pambersihan sané pinih utama, duaning Ida Betara tedun satmaka ngurip sang maraga sida ngayahang angga sarira, satmaka ngebahan raga riki ring sajeroning pamargi, kadén inget. Pang sing jak dané jero mangku mamantra kadén nunas panugrahan retua, ngidih panugrahan kén Betara tusing. Karena iraga di Bali diajarkan untuk maturan, untuk ikhlas, untuk lascarya. Om anugraham manoharam dewa data nugrahakam wiarcanam sarwa pujanam namo sarwa nugrahakam dewa dewi mahasidi yajna angga nirmalatmaka Laksmi sidisca dirgahayu nirwigna suka widisca. Ah, napi maksudné nika? Om Anugraha Manohara. Ya Tuhan sebagai yang telah memberikan kami anugerah. Déwa Data Nugraha, Déwa Dip Sinar yang memberikan sinar kebijaksanaan kepada seluruh umat manusia. Ya arcanam sarwa pujam, maka hamba persembahkan puja dan puji padamu. Satmaka jiwa dan raga hamba sebagai persembahan kepadamu. Maka berikanlah, maka hamba menghaturkan yadnya angga nirmalatmaka, maka hamba menghaturkan jiwa raga hamba sebagai yadnya dengan ikhlas. Laksmi Sidisca Dirgahayu Nirwigna Sukarosisca. Dengan seperti itu, maka hamba yakin padamu ya Tuhan, karena jiwa raga hamba adalah milikmu. Nika yang diharapkan. Mangda nénten taler titiang sing artinya tak kenal maka tak sayang. Titiang Nang Ayan Bukian saking jagat Bukian. Yén ring sajeroning pamargi, watang-watangan yén sing misi ngundang koné, sing misi ngatag koné, sing genep. Mangkin titiang pacang jagi pacang nyalana sané margiang sané wasta pangundangan. Titiang nunas ring krama sekaa gong mangda rarianan jebos. Inggih. Iratu Ida Dané sareng sami sang anglar ikanang sastra, sang anglar ikanang diatmika, sang anglar ikanang panugrahan. Titiang sing ja menang léak manten, balikan ja koné, keluar ja koné, terus ja koné. Dipet sang adui jati. Oh, dipet sang adui jati ja koné. Pang taén ada di Calonarangé, anak ngundang balian, ngundang spiritual, ngundang jero. Adat, ngundang adat. Inggih, nanging niki ring sajeroning pamargi isi. Kéwala yén di kulit, yén bas dak liu titiang dan purun yén kulit, pocol masih ngomong, bakal di kulit ada hukum nu. Yén seken di isi titiang Nang Ayan Bukian, titiang di Banjar Legu, di Désa Bukian. Titiang sing mawates bin pidan ja kenehé, bin pidan ja kayuné. Kéwala sang maraga nyerahang nyukserahang angga ring Ida Betara riki. Niki ring sajeroning pamargi titiang nyandekin rahina wengi mangkin puniki. Yén ring sikian titiang, kéwanten wénten spiritual modus, sang dui jati modus, ané nu demen ngerinin anak, ané nu demen masunang anak, ada saget nak teka kema, orang misan minon ané nyakitin, orang ira rama ané nyakitin, metu biut naé biuta ring sajeroning keluarga, yén ada kelas baliané kéto mai. Titiang pintoné nyén pungkat ban titiang mangkin riki ririh sakti saja. Dipet ada sang brahmana, kéwala nglarang ané madan ngracinin ring sajeroning pamargi. Durus, jero, spiritual modus, ané merasa sakti, ngaku ririh. Dados. Riki, kéwala, yén sané ngamargiang daging ingkang tatuanang Sang Hyang Sastra né sujati, ngiring sareng-sareng maan daging tradisi budaya drué. Nah, sing bani ngundang liak, pang sing kadéna kéto. Mirib ada liak di Broselo. Tatag. Karo. Bukian. Kon. Yén kayun macentok, durus mangkin macentok, niki wacana wénten. Niki titiang tukang ngundang, bin pidan ja kayun Ida Danéné. Yén mirib ngelah guru, ngelih mirib ngelah siwa. Yang Batak mara ngomong gén kéngkén ké dadi bin mani, di mani bin puan di pété kalepetan ding Ida Betara. Élingan nunas ica ring Ida Betara. Yén titiang nang ayan bukian saking bukian niki macanek nanging sané nglarang ané madan ugig. Ané nglarang ugig, ané demen mapisunang anak, ané demen modus. Jak padana ja kuning nih. Nyak balian, bin jak balian uli ija jak pinggol né tiang dados. Pang sing pocol melajah ngaku bisa nerangang ujanan. Mangkin bandingan sastran titiang pang nyumprit titiang niki. Saja sakti, saja mawisésa. Nanging sané nglarang daging, daging katatuan, napi ja luir darma sadu katekaning darma weci sané sujati ngiring sareng-sareng ngrastiti ring Ida Sesuunan, mogi ja sajeroning pamargi sida mrestinang ajegan sané mawasta budaya druéné ring Bali. Inggih, asapunika atur titiang. Niki minab malih jebos jagi candakin ring setra yén sampun uni wenginé mangkin durus. Yén titiang malih jebos, tan mulih titiang ka bukian, jaga titiang mrika dados. Inggih, amun nika dumun niki ring semeton titiang sareng sami suksmané manah. Wéh, mai, mai, dadi tu Kak Pul, Cé. Mai dini undang-undang, Cé. Wéh, mai, mai, di sétra, wéh. Dadi tu cik aku. Ya mula ci ririh. Nggih. Nggih, nggih, baos sampun baosan. Mangkin natap ke dado. Ini penekan gong ini. Ini lemang bocor. Koming. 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 Bekal, bekal, bekal. Ore. 2 kilo menék ni. 2 kilo. Nah, jani gilir ni, jani sirap ini. Ada. Mania do. Het. Ayo, ayo, 42, 42. Yo, ini nyemak sandal dia, eh.